Ni bula, ni bula. Vinaka, vinaka vakalevu sara na sema mai ena yakavi vinaka ni siga nikua. Dua tale na veitalanoa lekaleka ena vakayacori tiko ena yakavi ni siga oqo, ena nona sema tiko mai na noda vulagi dokai o Paula Manumanu ni Toga. Au kila ni vuqa vei kemuni o ni na kilai koya vinaka ena itavi levu e vakaitavi tiko kina ena nona itavi vakacakacaka. Au marautaka ni vakagalalataki koya ena siga vinaka nikua, me keirau mai veitalanoa ena ulutaga ni veitavi eso e qarava tiko ena vuku ni matailawalawa na Namosi Think Tank, e dua na isoqosoqo ni soli vakasala ena yasana vakaturaga o Namosi. Ni bula, ni bula vinaka na sema rawa tiko mai na yakavi vinaka nikua, siga Vukelulu tiko mai Viti, na ika15 ni siga ni vula o Okotova. Sa oti tiko qo na 6 ena 15 na miniti, vei keitou qo e California, sa oti tiko qo na 11 ena 15 na miniti ena bogi ni siga Tusiti. Au marautaka ni rawa vei keda meda mai sema vata ena veitalanoa vinaka oqo. Ia me vaka ga na kena ivalavala vei kemuni na dau vakamuria tiko mai na noqu ivatavata, ena laga mada e dua na sere me waraki ira na kena vo mera sema mai ena veitalanoa totoka eda na vakanamata kina ena loma ni dua na aua sa tiko oqo e matada. Ia da na rogoca sara mada yani na sere oqo, na sere na Au Sokota Cake Yani mai vei iratou na Cripple Serenaders. Ni bula, ni bula. Au sokota cake yani, uciwai ko na vua, manumanu era sere mai na veitokai dua. Dua na noqu iqoroqoro, veivuata era rua. Uasivi duadua lei, moli veitala ni vanua. Ua ni moli meu tukuna, kena mana mo na luma. Wasea na wai e rua lei, wai dina kei na vua. Dina ni sukusukura, tuvaki ni vanua, veidela na sosovuca, wai drodro malua, romata ni tobua, masisau ni vanua, na mosi moni makaluma lei, na bukebuke noqu vanua, na mosi moni makaluma lei, na bukebuke noqu vanua. Totoka vakaoti na sere oya, marautaki ni rawa ni mai tekivutaka toka na noda veitalanoa ena bogi vinaka nikua. Da vakavinavinaka vei iratou na Cripple Serenaders. Vuqa era dau taleitaka na rogorogo ni sere oya, sa sere makawa toka, ia levu vei keda da qai tubu cake mai da sa rogoca tiko na sere oqo, e. Da marautaka ni dua toka na sere kilai tani kina, ka vakacibicibitaki tiko kina na yasana vakaturaga o Namosi, e. Ia na bogi vinaka oqo sa tu sara oqo na noda vulagi dokai o Paula Monimoni Toga, na nona itutu vakacakacaka na General Secretary ni Fijian Teachers Association, qo dua na isoqosoqo levu ena noda vanua e Viti, ka qarava tiko na nodra qaravi na noda veiqasenivuli ena noda vanua e Viti. Nomu bula nako saka noqu daku, Paula Monimoni Toga. Bula nako noqu daku. Vinaka vakalevu na veisureti mo mai vakaitavi. Vinaka, vinaka vakalevu. Vakacava toka beka na draki mai na koro turaga ena gauna nikua? Siga taucoko nikua, kata tu na siga e Suva, totoka na draki, liwa vakarau totoka na cagi, totoka sara tu na draki ena koro turaga ena noda vanua e Viti. Isa, vinaka, vinaka. Kila ni valu vei keimami, keimami sarasara tiko ya ena mai vanua tani ena kena qaravi tiko na vakananumi ni yabaki 55, ni nona tu vakataki ko Viti, na kena marautaki tiko mai na noda vanua. Vakacava mada na veiqaravi ni nomudou tabana ena kena vakananumi na siga bibi qo? Vinaka vakalevu, noqu daku, na qaravi ni siga ni tu galala kei Viti e vakayacori va na koro turaga i Suva. Na siga holiday ni siga ni vakananumi na ika10 ni Okotova, keimami kece, o keimami na boy na koro, keimami boy na koro, ko ra na tiko e Suva, ra gadi taucoko va na rara levu e Albert Park, ra vakasarave na march past vata na soqo taucoko, na vosa, na meke, na koya e caka va na Fiji Day ena koro turaga e Suva ena Vakaraubuka na macawa sa oti. Sa totoka, totoka. E totoka ni da sarava tale na, ni caka tiko na soqo mai vanua, na veiyasai vuravura tale ga, vaka e veirai tale na nodra vakaitavi, ratou mai Australia, mai New Zealand, mai Europe, mai England, Scotland, sa da matasarasara na noda sarava na nodra vakaitavi, uasivi vei kora na gone lada, e. Sa ra tekivu saravi tiko na vaqo. Ia. Dina sara. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu vakagalalataki koya mai na gauna nikua. Ena vuku ga ni nodaru mai veitalanoa, kila ni daru se veitalanoa sara ena veitalanoa ni yasana vakaturaga o Namosi. Kerea mada na ni o vakamacalataki kemuni mada vei kora na sarasara tiko mai na nomu koro, koro ni vasu kei na vanua o a susu mai ia. Vinaka vakalevu. O yau na yacaqu o Paula Monimoni ni Toga, na noqu koro, na koro Wainimakutu, ena tikina o Naqarawai, ena yasana vakaturaga o Namosi. Au vasu ena koro ko Nasoqo, mai na yasana vakaturaga o Naitasiri. Ia o ratou na noqu tubutubu marama mai Kavica ni Tabatamata, eratou sa ma vakoro toka mai Navai, mai Nadarivatu, ena tikina vakaturaga, na yasana vakaturaga beka o Ba. Nodratou susu mai na noqu itubutubu marama, eratou sa ma vakaitikotiko mai e Nadarivatu, ena nodra koro, na ikarua ni koro ni koi Nasoqo, era vakaitikotiko ena koro ko Navai, ni tabau kaba e Nadarivatu, siviti Nadala, koro ko Nadala, Nadarivatu High School, tarava sara ya na koro ko Navai. Ena noqu koro ni vasu, au se bera vakadua ni se bau va na noqu koro ni vasu ka dina. Kau tiko na matai keitou na gone, ni keitou se gone lada, kau tiko na ena koro ko Navai, e Nadarivatu. Sa dina. Kena ibalebale tiko beka dua na ituvatuva ena dua na gauna qo e liu ni dua na qai bau ena soqo? Io. Vaka e keitou sa mai dau kerea tiko vei rau na qase ni me keitou bau tale na yaka na soqo. Ia, sa mai vaka ni rau sa mai biubiu o rau na noqu itubutubu turaga, rau bau ke Australia, rau sa vakalewe ni vanua tu mai Australia, sa mai 30 vakacaca na yabaki. Keitou sa mai weri rawa ni qai bau na soqo, keitou mada na gone. Au kila koya beka na qase vei au sa mai butuki na soqo, keitou kece na kena vo, keitou gone, keitou se bera. Ia, au noqu susu kaba, au wari kau susu ena koro. E qasenivuli na tukaqu, qasenivuli na tamaqu. Keitou viliasia ki vanai Viasa i Viti na vanua keitou susu vuli mai ia, e warai ni keitou susu ena koro. Au vakasamataka tiko ni au sa mai yabaki 14, au qai butuka vakadua na noqu koro. Keitou tauyavutaki keitou na qase mai na koro. E tiko na neitou yavu, matara tiko ena vale. O yau sa vatara vale tale na ena koro, tiko noqu vale na vakataki au. Au wari vakacavuketaka na isema. Na isema ena koro e qaqaco naka tu. E bau tiko na koro na veigauna ni livi, veigauna ni holiday, vaka na macawa sa mai oti. E caka mai na koro e dua na soqo ena Fiji Day, keimami vakasoli, caka tiko na Wainimakutu Day. Ia, keimami vakumuni ilavo me baleta tiko na ilavo ni koro. Ia, na ivakamacala lekaleka me baleta noqu susu, me yacova na noqu vuli qasenivuli, au mai qasenivuli tiko ya. Au qasenivuli me yacova ni cegu na 2018. Au sa mai digitaki sara meu mai vunivola levu ni soqosoqo ni qasenivuli taukei ena noda vanua e Viti, ko au sa mai tiko ia qoi mai ka-7 tiko ni yabaki qoi. Io, dina na italanoa ni noqu vuli vata kei na noqu cakacaka. Isa. Kena ibalebale na nomu mai vakaitavitaki koya na vaqasenivuli. E vaka e warai ni mai vakacalaka, ni rau sa qasenivuli tiko mai na vei rau na nomu tutua. Vaka tale ga ia nomu nau, te? Koya dina taucoko daku, e vaka ma tiko na dra na, vaka ma tau tiko na cakacaka vakaqasenivuli. Dina ni noqu gauna ni vuli au vuta na qasenivuli. Ia, qoi vei keitou na veitacini keitou le lima, au keirau qasenivuli keirau le rua. Ia, e au mada na noqu ulumatua sa vaqasenivuli tale. Au sa ma tukuni vei koro mai na koro ni ma rauta e valu na qasenivuli, baleta ma sivia na qasenivuli mai Wainimakutu. Ma tara na neitou secondary school, au sa ma tukuni vei koro gona mai na koro. Me valu me vavuli vuniwai, valu vavuli loya, valu vavuli tale engineer, kavetani waqavuka, se aircraft engineer, io, sa ma sivia tiko na qasenivuli noqu daku. Isa, totoka sara ga, ni qai rogoca nai, ke marabala sa lai kava ni tabatamata, totoka sara na. Ni sa vaqasenivuli tale na nomuni ulumatua. Io, daku. Sa vaqasenivuli tale. E qasenivuli mai ni primary o noqu tutua. Qasenivuli ni primary o noqu nau. Au qasenivuli ni primary o yau. Ia o noqu ulumatua sa vaqasenivuli toka ni secondary, sa va lecturer sara i FNU. Ena gauna daru veitalanoa tiko ya qoi. O, right, sa matoso sara. Totoka vakaoti. E, mada ga dua na ka ni rau marau, na yabaki sa mai oti keirau wavoki sara tu e nomudou koronivuli, mai na Wainimakutu Secondary. Totoka vakaoti na ituvaki ni koronivuli, na tei tu ni senikau, savasava nako na compound, ne? Da marautaki ni da raica ni ra tokoni tiko ratou na qasenivuli, kei ira tale ga na itubutubu na nodra tokoni tiko na nodra vuli na gone. Ia vakacava daku na nomu sa veisau mai mai na nomu caka vuli na loma ni valenivuli, mo sa gole mai mo mai vunivola tudei ni nomudou soqosoqo ni FTA. E a dua na nomu tatadra tiko na i mo na mai vakaitavi ia? E warai sara daku e au noqu vakasama tiko, baleta noqu cakacaka tiko vaqasenivuli, au tosoya tiko vakalada na noqu vuli. Au na kwate o yau me kau na gauna au cegu ia, meu vakaduri bisinisi, meu caka bisinisi. Ia, au cakava na kena qualifications mai University ni Ceva. Au saga meu vakacaka meu, au cakava sara noqu masters ni MBA. Au nanamaki tiko ya au meu cegu na cakacaka vaqasenivuli me kau cakava e dua noqu bisinisi. Ia, ni tabaki na cakacaka ena isoqosoqo ni qasenivuli iTaukei, au apply tu. Noqu apply na i sa va, yaco sara mo vadigitaki, vadabeca na kena job test. Au cakava na kena interview. Me yacovi sara noqu digitaki, au sa mai toka ia na gauna qoi. Se vakacava o marautaki na nomu taura toka na itutu qoi kei na nomu veiqaravi? Au marautaki vakalevu noqu daku, au kila ni levu sara na bolebole, na curumi mai ni cakacaka ni baleta na isoqosoqo ni qasenivuli. O koya e unioni ni tamata cakacaka. Vakauasivi vei keimami na qasenivuli e Viti. Noqu sa mai toka meu digitaki meu mai dabe va na dabedabe ni vunivola levu ni soqosoqo. Kila ni curumi valu na dredre. Donia na gauna ni veiliutaki ni yabaki sa mai oti, ni matanitu sa mai oti. Au vesu vakavica, kau vakavica va na siteseni, na nodratou saga tiko me ratou bokoce vakadua na buka ni ta vosa tiko ya, ta tukuna tiko ya na koya vei iratou na veiliutaki na gauna na, eratou vuta tiko na roga, eratou wari vei roga, eratou tukuna ni sa mai vaka na dictatorial leadership koya e tu ena gauna na i, na veiliutaki vakaivalu. Au vesu dua na gauna na i, au sa vakau sara, au sa vasogo tu siga vica e loma. Baleta na ni tukuni tiko ya na ka dina, ta valetaka tiko na, valetaka tiko na noda dodonu na tamata cakacaka. Ia na i valu na bolebole tu noqu daku ena gauna na i. Au kila ni vakaitavi sara vakalevu na isoqosoqo ni qasenivuli na gauna sa mai kacivaki ena veidigidigi ni yabaki sa mai oti ni 2022. Au mada na e dua ratou soli vei au na livi na isoqosoqo ni qasenivuli iTaukei mo bau mo vajoinitaki na campaign ni People's Alliance. Meu tu va na veidigidigi me rawa ni vakadavori na matanitu sa mai oti. Ia, au kila, au risktaki vakalevu na noqu cakacaka niu sa mai resign vaqoi. Au vatu, ia au kalouca ni wari rawa ni kau ruku rawa e loma ni palimedi. Lada vakalailai na noqu digidigi, ko ra digitaki au. Baleta ni sa mai vo toka na macawa rua au qai release taki au vaqoi. Ewa. Macawa rua tiko na noqu campaign. Ia, na cakacaka levu ni kena sagai me vakadavori, me vakadrukai na matanitu sa mai oti, keimamu vakaitavi vakalevu ia na qasenivuli, na neimamu network, social media, bau tiko. Au kila o koya na i, vata kei keimamu taucoko na tamata cakacaka e Viti, bau tale tiko na neimamu veitaratara me keimamu vote out taka na matanitu sa mai oti. Ia sa mani yaco, mai sotavi tiko na gauna qoi ena neimamu soqosoqo, na bula galala, na democracy, na rogoci tiko ni domoimamu, ka keimamu sa mai marautaka tiko na dositaki tiko ni matanitu ena gauna qoi. Io. Sa dina. Ia vakacava, se tiko beka ga na nomu tatadra mo na ruku tale ga i palimedi ena dua na gauna mai muri? Io, noqu daku, au saga tiko meu tu tale. Au nakinaki tiko me kau tu tale va na veidigidigi mai qoi. Au kila ni yabaki beka mai qoi na caka tiko ena veidigidigi. Levu na koya e tu, e rawa ni vakayagataki au ena matanitu, meu tu, meu raica na kena vakanakataki na nodra qaravi na qasenivuli ena noda vanua. Me vaka ta kila, ta kila taucoko tiko beka ni levu na qasenivuli e Viti mara bau tiko ra biubiu, ma warinako tiko na isau, lada tiko na isau, na ivakarau ni cakacaka, ma wari vaka me, ma wari vaka e liu na cakacaka vaqasenivuli. Sotavi tiko levu na dredre, ia au kila ni yaga me veisautaki e valu na koya mai na policies vakamatanitu me rawa ni vakanakataki ia na nodra cakacaka na qasenivuli. Ni sa dina, e? Da raica sara ga ni dua na iwiliwili levu, e? O ira na qasenivuli ra sa biubiu tiko, e? Au raica tale tiko ga na valu na nomudou sasaga tale tiko ga me ra kauwaitaki o koya na qasenivuli era tu ena taudaku ni veikoro vakavavalagi. Se tiko ga na nomuni tuvatuva me toso cake beka na kedra isau, se me tiko na nodra allowance, me nako tale na nodra lai qaravi. Io, noqu daku, na sasaga levu, sasaga kaukauwa keitou cakava tiko. Na loma ni 16 na yabaki sa oti, e vaka e vakalolomataki sara na cakacaka vaqasenivuli. Keimami mada na qasenivuli, keimami vakadinadinataka ni keimami mai na loma ni 16 na yabaki denei, ni keimami tarogi koya na gone, ena loma ni neimami koronivuli se le vica era via qasenivuli ni sa mara na, ni ra qase kaba mai, e? Io. Dau tarogi na veicakacaka vaka na i, dau tarogi a vaka qo na qasenivuli, warai sara ni dua. Warai sara na ni dua e dau laveta na ligana me vaka, me vakaraitaki mai na nona career path me vaqasenivuli, e? Dina, e, kena ibalebale sa ra raica, ko ra na gone, sa ra raica tiko mada ga na dredre era lako curuma tiko na nodra dui qasenivuli ena gauna qoi. Io, noqu daku, e, vaka, takoya mada ra, ko ra qasenivuli, ra qasenivuli tiko mai va na taudaku ni veikoro lelevu. Vaka ni keimami vakatautauvatataki keimami vata kei ko ra na nasi, ko ra na ovisa, era tiko va na taudaku ni veikoro lelevu, era vakavaletaki na koya. Au tiko mai Lau na vula sa mai oti, au tiko mai Lakeba. Au vakasikovi iratou kece na koronivuli ratou tiko mai va na yanuyanu turaga mai Lakeba. Au raica tiko na vakaloloma ni tuvaki ni nodra vale. Na vanua era tiko ia, na ituvaki ni koronivuli. Vata ga na sede lada era saumi tiko ia, ni ra vavolivoli va na sitoa, na isau ni dua na kava sa mani e 8 na dola. Vakatautauvatataki e Suva qo ia, 4 tiko na dola vakacaca. Dua na tini tuna e 6 na dola. Io. Levu na dredre era sotava. Era tu mai va na vanua dredre, ni ra bau mai Suva. Se ra bau mai ra via gadi mai Suva, era na saumi mai nodra ivodovodo levu. Na ivodovodo makisi kaba, na koya kece na sa ma toso kaba na isau ni bula e Viti, e? Sa dina sara, e? Io, e, keitou sasaga tiko vakaukauwa me kisi kaba na kedra isau, e, ma tekivu vakarorogo tiko mai na matanitu, ma kisi kaba tiko mai vakalada, soli tiko vakalada, levu na veisavosa kaukauwa dau caka va na bose. Au dau bose vata kei iratou na lewa tiko na ilavo. E, vaka me warai sara ni kauwaitaki vakalevu. Ma tukuni tiko ni mai vei au. Na bula vakailavo ni noda vanua, e se malumalumu tiko, se bau tiko qo na sausaumi ni dinau ni matanitu sa ma oti, me vaka, me vakayagataki tiko mai dina me ulubale. Ni warai tiko na ilavo, e warai rawa ni kisi kaba na kedra isau na qasenivuli. Ia ni ta vakasamataka tiko na cakacaka era cakava tiko na qasenivuli na noda vanua. Vaka na veisiga nako ni kabu ena noda vanua e Viti, e vakatau tiko va na nodra cakacaka na qasenivuli, e? Nodra cakacaka vakaukauwa, na nodra rawa ka na gone, na koya kece vaka na isau, na koya e dodonu me caka, dodonu, au sa ma saga tiko na vica na bose sa ma oti, meu Baleta ni dau soli na tubu ni isau, e soli vakararaba tiko na tubu ni isau ni civil servants taucoko. Ia na ivakarau ni veiqaravi e cakava e dua na qasenivuli e duidui sara mai vua na dua na civil servant ko e dabe tiko vua na office e Suva, se vua na dua na valenivolavola ni matanitu. Vaka au saga tiko meu justify take se cava au demand take tiko me tubu ka vaka na nona kedra isau na qasenivuli. Io, koya na i niu justify taka tiko ya, au tukuna tiko ya vei iratou na veiliutaki na matanitu e warai tautauvata na mataqali cakacaka e cakava e dua na qasenivuli vata kei dua na civil servant ko e dabe tiko vua na office mai government buildings mai Suva, qaravi tiko nona cakacaka, vaka me qaravi tiko na o koya sitting in front of a computer, tiko na nona computer, tiko nona drawer, nona filing systems. Ia vaka na qasenivuli na nona cakacaka, o koya e dodonu me tiko i koronivuli rauta na 7 na kaloko na kabukabu, koronivuli mada ra e Suva. Oti ai ma qai tiko nona supervise taki kora na takoso tiko na road patrol. Dinei ma tiko vua na taudaku ni koronivuli. Io, na nona demand na matanitu o qasenivuli dodonu me supervise taki mai na crossing. So, ni tekivu vua na 7 na kaloko, ma tekivu tiko na supervision na road patrol. Oti ai kevaka e kata na siga, na buno levu e sotavi koya tu e gaunisala, kevaka e tau na uca, na cakacaka na i koya au tukuna tiko ni duidui ka na cakacaka vaqasenivuli. Nona suka tu na mainai me ruku vua na nona kalasi na 8 na kaloko, ma tekivu sara na cakacaka. Qoi tu na levu ni gonevuli era tiko vua na dua na kalasi e Suva. E vola na koronivuli, ko na koronivuli toka ya sa noqu valenivolavola qoi, volekata sara tiko na 60 dua na kalasi. Primary school. Ia, au kila ni koya na issues kece na i au kauta kaba tiko na noqu saga tiko me ra saunaka na qasenivuli, qai vaka tiko mai na kena isau mai vua na matanitu, ni lada tiko na ilavo, malumalumu tiko na bula vakailavo. Ia, Dinei, ma taukate me challenge. It's a challenge for all Fijians. Me talavete kaba na bula vakailavo ni noda vanua. Ma yaga tale na me set taki na priorities ni matanitu me rawa ni ceguve, me rawa ni vola na vanua me vakaladataki mai, vola na vanua koya most important, koya dodonu me prioritize, e? Me priority tiko ni matanitu na vuli ena noda vanua. Io, niu kauta kaba ya na vakasama na i kena isau tiko mai, io, ma prioritize taki tiko na vuli. Ma prioritize taki tiko na education. Ia, warai filter bale sara, me bau sara, me yacovi kora na turaga na marama ra veiqaravi tiko e ra. Ko ra cakava tiko na cakacaka ni veivakavulici. Dua na vanua e mai reva koso tiko ya na ilavo e loma. Na expenses beka, na administration, na koya vaka na i. Io, koya dina na vala e caka tiko vua na isoqosoqo. Au kila niu vakamuri tiko na ivolamata, koya latest, koya bau tiko qoi, koya na neitou kerea tiko me vakasukai tale mai na corporal punishment, na veivakanakuitataki me kau tale mai. Au tiko vua na dua na veitalanoa mai USP ena siga Moniti, me veitalanoataki ya se ganite me kau suka tale mai na koya na i na veivakanakuitataki, tewarai. Ia, au sa ma to taudua tu, au ra to kece na kena vo. Keitou le vica na panelist, keitou dabe mai colo. Me qai veivosakitaki na ulutaga na i. Io, na isoqosoqo ni qasenivuli iTaukei, keitou saga tiko, o keda na iTaukei, ni ta se qai, we've just been out of our tribal wars, se warai 200 na yabaki. Se warai ni 200 na yabaki na noda, se keda sa ma saga tiko keda me ta kopitaki kora tiko na veimatanitu, koya ma ra civilized tu, ma stabilized tu na nodra matanitu, ra qai kauta mai na lawa dinai. Koya na lawa me kua na veivakanakuitataki, me caka na vosa. Ia, na kevaka era misbehave na gone, me ta vosa tiko, na vosa tiko, vosa tiko, me, io, keitou kaya tiko baleta ni vaka e warai ni valid me ta vakamuri kora, baleta kora ma ra civilized tu for centuries. O keda ni ta se developing country, yaga me ta tauri vakamalua, ta kua ni labo sara. Baleta e mositi keda tiko na noda vanua, e mositi keda na nodra itovo na gone. Era na koya mada na koya bau tiko qoi. Ko ra na gone mara kau drugs tiko baleta na 16 na yabaki na kena vakatabui tu mai na veivakanakuitataki. Mara caka lomadra tu na gone. Io, koya e dina au kila sa ma balavu tale na noqu ivakamacala noqu daku, but e tiki tiko ni cakacaka ni veiqaravi na isoqosoqo ni qasenivuli dina, but ni sa ma ra complain tiko mai na qasenivuli ni sa ma ra itovo ca na gone. Ma ra wariri veidokai, ra vosa cataki na qasenivuli, ra veiruma ka vola koya ra tauri na gone. Era koya na matai qasenivuli, they have rights, I have rights. You're not allowed to speak to me like that. I can just take a walk now to the police station and report on you. Io, koya kece dina noqu daku na leqa e sotavi tiko e Viti. Au kila niu sotavi sara tiko dua na ua taleitale mai vei ko ra na human rights, ko ra cakacaka tiko va na human rights, ko ra cakacaka tiko va na Save the Children, io, au kila ni dodonu me ta lewa o keda na lewe i Viti to decide on our future. And we are not going to allow the United Nations to come and dictate terms on us. Au kila ni matanitu levu Amerika ma lewa o President Trump me tagutuve na nona veiwekani vata na UN, vata na WHO. Au kila o keda e tu tale na vei keda na digidigi me ta digitake. Gaunisala cava ta vakanakotaki ia na noda matanitu. Me kua ni dua me mai lewa tiko na noda matanitu. Io, koya na noqu daku vosota sa mai balavu. Koya na ivakamacala ni tataga caka tiko va na noqu vale volavola. Totoka sara ga. Ora au via vakanakonako na nomu kauta cake mai na ulutaga na, baleta na noqu vada ruku tiko na Kadavu Education Committee, eratou kauta kaba tale na mai e valu na dredre era sotava tiko na qasenivuli mai na noqu yasana mai Kadavu, e. Eratou na qasenivuli mai Vunisea vata kei iratou mai na Kadavu Provincial. O Richmond, mo via vinaka toka na nodratou quarters na qasenivuli. Ia au rogoca ga vei iratou i Vunisea kei iratou mai Kadavu Provincial, e va na vuvale eratou wasea tiko e dua na vale. Au na noqu rogoca na noqu daku e, au luluvu sara na. Au kila e tarai au noqu vakasamataki ni ra biuta tu ya na nodra dui vanua ena vanua era dui cavutu mai ia. Me ra veivakavulici ena vanua era warai ni ra bau mai ia. Me ra qai lai tiko ena dua na vale, va na vuvale. Au nuitaki ni na yaco na veisau, ia au sa rogoca ni sa bau ya e valu na funding vovou, vei na budget vou, me sa vica beka na vale me sa tara ena vukudra na qasenivuli. Au marau sara ga noqu rogoca na noqu daku. Io, daku, koya dina taucoko, au qasenivuli mai Kadavu ono na yabaki. Kadavu Provincial Secondary School, dua na koronivuli au dau bau vakalevuya. Au kila ma ganita sara me vakatorokakabataki na nodra vale na qasenivuli. Koya dina taucoko na koya o laveta kaba tiko mai noqu daku. O, vinaka vakalevu sara daku na nomu wasea mai ena veiulutaga bibi nai. Vakavinavinaka tiko vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Bula vinaka vuniwai Joeli Varo, vinaka vakalevu na sema tiko mai Niusiladi. Pauline Varo, vinaka vakalevu na sema tiko mai Pukekohe, mai Niusiladi. Bula vinaka mai Niusiladi. Ia noqu daku, raica au rogoca na nomu, o tiko vei koko na koroi ni MBA, e? Na Masters of Business Administration. Ia au raica tale tiko na nomu ituvatuva ni nomu via vukea na isoqosoqo ni FTA ena vuku ni valu na nomudou projects ni vakavure ilavo me yaga ena nomudou isoqosoqo kei na wili ena teitei. Rawa ni vakamacala mada ia na cava o mua ia na kena vakayagataki na qwele kei na kena tei na yaqona. Vinaka vakalevu noqu daku. Niu ruku mai vana, niu sa mai digitaki meu mai vunivola levu ni soqosoqo. Au kila au bau mai vana, au mai raica ni malumalumu sara na neitou bula vakailavo ni soqosoqo. Na neitou dinau e tu va na veibaqe kece e Viti. E operate tu na isoqosoqo va na dinau. Au okata ni dua na challenge levu vei au dinai, meu, o yau na koi na mosi qoi, meu saga me vakanakotaki na isoqosoqo. Au dau tukuna tu vakawasoma, kevaka au warai ni dokadokai au noqu daku ia, but kevaka meu warai ni bau mai mo mai dositaka na isoqosoqo. Au kila ke na dina, ena rawa ni dina ko na ivosavosa dinai ni noda bisinisi na iTaukei e duri ga me davo. Kevaka sa ma under receivership na isoqosoqo. Ni o na isoqosoqo ni qasenivuli iTaukei e dua na isoqosoqo vaka era raica kaba na lewe ni vanua ra iTaukei. Ni ra raica ni dua na isoqosoqo ni iTaukei koya sa ma vukataka tiko na kuila, na noda kuila na iTaukei, na drotini noda na iTaukei, me ivakaraitaki tiko vei keda kece na lewe i Viti ni tarawati tale na caka bisinisi. Au kila ni ra tiko na wekada, ra sa ma tiko sara e liu va na bisinisi, tiko ratou na Yatu Lau Company, na kabani ni yasana vakaturaga o Lau. Ma tiko na nodratou vale, tiko na nodratou otela. Io keitou e dua na isoqosoqo e dui mata bau mai va na veiyasana e Viti. Vakanakonakotaki vakalevu na nodratou yavutaka mai na ko ra liu vei keimamu na neimamu soqosoqo ena nodra vole na tiki ni qwele ko e toka ia qoi na vale ni soqosoqo. Ra tara na vale taba, vale levu qoi, taba va na vale ni soqosoqo. Era tara tale dua na vale yasana kei, io sa mai na nodra dosi mai e valu ko ra veiliutaki na gauna ko e muri qoi. Ma vovoleka sara tiko ni sa vatini vakaca, e. Ia, noqu ruku mai au sa mai saga sara noqu igu me rawa ni boko kece vakadua na dinau me keitou rawa ni dosi va na, me present-taki na annual financial report va na gauna ni AGM me positive toka na report. Ia, au vakanakonako niu mai dua na yabaki sa ma tekivu positive mai, ma boko kece na dinau, ma tu na ilavo maroroi. Au mai saga toka na boko dinau noqu daku. Koya mai bau mai ia na vakasama ni rawa ni keitou goleva na teitei, me rawa ni saumi oti ia na neimamu vale. Na gauna qoi sa ma saumi oti kece na neitou vale, e va tiko na neitou vale ni soqosoqo, e dua tale na tiki ni qwele ko e toka tarave na neitou valenivolavola qoi, sa ma voli oti, ma saumi oti, e keitou sa ma na tara vale tiko na vula mai qoi, me keitou sa ma tara tale ia dua na vale taba lima. Au nanamaki tiko ni na tara oti na vale na, au sa ma na cegu au bau ena koro. Meu sa vatu ena koro. Meu vakayagataka ya na noqu gauna ni vo ni bula sa vo tiko, meu toka ya ena koro. Meu vavukei ira tiko na tukaqu, ratou na tukaqu, ratou tiko mai na koro. Ia, au kila ni wari rawarawa na cakacaka nai, vakalailaitaki, musumusu mai na budget mai kei, mai kei, vakaladataki na, me vakanakotaki na neitou vakaivolataki ni vakayagataki ni lavo, na koya kece vaka nai, e control, sa ma control sara na. Ia, sa ma saumi oti na neitou vale qoi, saumi oti na vale tarave, ma saumi oti tu, ma clear tu na katolu vata ka na ikava ni property. Ia au nanamaki tiko, keimamu nanamaki na kena vakatauyavu na neimamu farm na gauna qoi noqu daku. Au qai ruku mai au ma tekivu tiko dua na farm mai Vanua Levu. Au sa mai tekivutaka tale e dua qoi ena tikina o Wainimala, dua tiko na farm tiko mai na koro Nadovu, na koro Waitabu. Matua na yaqona, keitou tei boka, veimataqali ka keitou tea na ginger, na tavioka, na tobu ni malea, e lima tiko na neitou tobu ni malea. E caka tiko na susu malea, na volivolitaki. Ia, sa mai nako sara toka ni sa ma tekivu matua na yaqona mai Naitasiri. Ma tiko tale na neitou export license, keitou sa ma vakarau goleva yaqo ena neitou export taki ni yaqona. Baleta ni neitou veiyaqona ena gauna sara daru veitalanoa tiko qoi, E via toka va na 20,000 vakacaca na vu ni yaqona ma matua tu. Mai yabaki 5, yabaki 4, yabaki 3, 20 vakacaca na udolu na vu ni yaqona. Wiriwili ka na vo ni koya kece ko e tei tiko. Ia keitou sa ma via yabaki qo, keitou sa ma focus na va na yaqona. Baleta ni levu tale tiko na expenses e bau tiko va na vei koya kece ko e keitou saga tiko mai vakadenei. Ia keitou nanamaki tiko ni na rawa ni keitou sa ma tekivu me keitou tara na vale vou qoi, me start off with a loan, ma na qai keitou sausaumi tiko va na ilavo keitou rawata mai va na neitou farm. Warai tale na ni vakuaia na nodra vukei na neitou members, me ra wasa tale na dividends ko e rawa mai va na farm, ko e rawa mai ni gauna sa ma na saumi oti kece ia na neitou vale vou ko keitou tara tiko qoi, sa ma na qai rawa ni keitou golevea me ra wasa na profits na neitou lewe ni soqosoqo e 5,000 vakacaca. Tiko na gauna qoi na lewe ni soqosoqo ni qasenivuli iTaukei. Sa bau rogorogo nako dina na nomu veiwasei toka mai. Au kila ni valu na nomudou lewe ni soqosoqo era na marautaki na veika o ni wasa tiko. Au kila ni e dau yaco tiko na nomudou bose ena veivula, se na loma ni veiyabaki, era na raica tiko na lewe ni soqosoqo ni toso tiko e valu na kwa. Ma boko na dinau, ma vakarau duri qo dua na vale tabalima. Ma rogorogo nako mada ni Lavo na nomu veiwasei ena sasaga ni toso tiko ni soqosoqo ni qasenivuli iTaukei, e? Dua dina na ivakaraitaki nako. Vinaka vakalevu sara Lavo. Ia vakacava na nomu sa mai sureti mo sa mai mata ni gone ni Namosi tu vakacakacaka i Suva? Au kila ni o rawa ni vakacalaka na nomu mai digitaki mo nodra mata. Isa, vinaka vakalevu noqu daku. Au sorekiti au ni, ia, e dau tu e lomaqu, e dau tu e lomaqu. Ni o noqu tutua ko e chairman ni bose ni yasana dua na gauna. O tamaqu Lada, lewe ni palimedi vakacegu, taukei ni koro, ko e chairman tale na ni bose ni yasana. Au bolebole tiko o yau na gauna au tekivu cakacaka mai ia, me kau dua na siga me kau lewe tale na ni bose ni yasana, me kau veivuke tale na kena dositaki na yasana. Ia, au sa mai wele toka noqu toka vaqoi, au dau rogo italanoa tu na vuku ni matabose ni yasana, caka tiko na bose ni yasana, caka tiko na veivakatorocaketaki ni yasana. Au sa mai osooso sara tiko. Ia dua na siga sa ma qiri mai vei au na turaga na Vunivalu na Tui Namosi. Io. Tukuna o koya, Lavo, o yau via bau tiko ya. Au kaya, i saka Lavo, koro Lavo, o yau require mo nu bau mai kei. Ko kemunu mo nu kaci mai, me kau bau ya va nomu vale, se va na valenivolavola ni yasana me daru vakasota ia, se va na dua na vanua e Suva. Au kerekere mo nu kua ni bau mai kei. Ma qai tukuna o koya, warai, au na bau ya, au na bau ya. Ia, ma veidoseki noqu vakasama se cava mai cakava na turaga na Vunivalu. Au sa ma wawa toka na me na qiri taravi mai, koya tiko mo koya ni se vo toka e rua na siga ma qiri mai denei. Io. Vakasauri, ma dola mai noqu katuba na dua na siga. Dola mai na katuba noqu ivolavola. Warai dua na, warai tale ni bau koya va na receptionist se cava. Koya ma vaka, warai macala e vakatataro lona. Ia mara kilai koya tiko na lewe ni matacakacaka vaqo, ia mara kila tiko na gone turaga bale na Tui Namosi, na kena irairai ni qai ruku mai, ni qai ruku mai va na matamata. Mara kila sara o koya ni bau tiko mai vei au, mara totolo sara nodra vakaraitaki tiko mai na vanua me muri mai, me yaco mai va noqu valenivolavola. Ka sorekiti au sa ma tadola mai noqu matanikatuba. Au sa ma tama sara ya. Au sa ma tama sara ya niu rai, au raici koya. Tama ya, au sa va, au tu sara mo vadabe ra. Me mai dabe o koya va noqu idabedabe. E, koya sara o koya, warai Lavo, au kerekere mo toka vakadua, o yau 2 na miniti. Au kauta tiko mai qo na nomu ivola, niu sa ma digitaki koko mo sa ma lewe ni matabose ni yasana, mo matataka na koina mosi tu vakacakacaka e Suva. Au sa ma koya sara, isa Lavo. Au sa ma ciqome, ni o niu sa ma mai veidigitaki. Au talanoataka sara vua na italanoa ni nodratou lewe ni bose ni yasana o Tutua, o Nau, ko tamaqu Lada. Au ma koya sara, au ma tu vakarau. Io, koya na noqu digitaki, noqu daku, au saga meu kacivi keimami mai na koina mosi, me keimami mai sota vaqo ena dua na gauna, e Wairarawa, e valu na era bau mai, keitou sa mai le vica toka na toka. Ia au kila tiko, kila kevaka era vakarorogo tiko mai na gone ni Nabukebuke, era vakarorogo tiko mai, gone ni veiyavusa vakaturaga. Na nodatou yasana vakaturaga e Namosi. Au kerekere sa tiko kevaka e bau tiko yava na ivolamata na veisureti, se kacivaki mai na retio, se dua na itukutuku niu roga me baleta na bose kacivi. Au kerekere ke rawa ni tamai tu. Se qo e dua na noqu bose ni yasana au vadabe toka, au rai vakadua ni kau vosa, au dabe toka na, au observe take toka na proceedings ni bose, au sotavi na gone turaga bale na Tui Namosi vata kei iratou kece na lewe ni matabose. Ia au nanamaki tiko ni rawa niu vakayagataki au vakalevu sara ena veiyabaki e tu mai liu qoi. Au kila ni dua na bose ni yasana ena vakarau kacivi na vula beka qoi se vula mai qoi. Ia au sa ma sole tiko na noqu igu, na noqu kila koya, na noqu kaukauwa. Me rawa ni kau vakayagataki au tale na va na koya kece e gadrevi au ka na yasana. Kila ni dina na ivosavosa nei Winston Churchill, kakua ni tarogi na cava e rawa ni cakavi vei keda na yasana se na vanua. Tarogi na se cava au rawa ni cakava mo vukea ka na yasana. Sa rogorogo nako sara na ivakamacala na, e dina taucoko. Marautaki na nomu laqua ni veivakayaloqaqataki vei kora na gone ni yasana vakaturaga o Namosi, ko ra vakarorogo tiko mai qoi, mo nu bau mai, mo nu mai tokoni na sasaga kei na ibaubau ni noda veiliutaki. Vakauasivi na nomunu na cau mai ena veisasaga eso ena vuku ni yasana. Manako vakalevu sara Lavo na nomu veiqaravi. Ia, mai na nomu sa mai sureti mo mata ni gone ni Namosi tu vakacakacaka, sa bau tale e dua tale na ibaubau mo mai lewene na Namosi Think Tank, na isoqosoqo ni veivakasalataki vua na turaga iTaukei, turaga na Vunivalu. Cava mada na nomu nanuma ena nomu sa mai digitaki tale na mo lewena? Vinaka vakalevu noqu daku. Au kila ni valu ra dumuke tiko mai na Vunivalu. E valu ra, ia, au kila i keitou tiko na Lavo. Ia, ni tiko na, ni vaka keitou same wavelength tiko keitou. Keitou sole tiko na neitou ka kece, neitou experience, na neitou vuli, na neitou ka kece, keitou bolebole tiko me keitou tokone na gone turaga bale na Tui Namosi, na Vunivalu. Valu na gauna ni kau dau wilika e valu na comment baleta na ivolamata, na ivolamata vakalewaia na turaga bale na Vunivalu. Vaka dau kaka sara toka vei au, e. Baleta ni ta duidui tiko na tamata, e valu e vaka tu na nodra rai, ia, vei keimami valu, veitalia cava se cava. Keimami na tokona tiko na Vunivalu. Keimami na kwate me toso na yasana, keimami tokoni tiko na nona sasaga na turaga na Vunivalu. Au kila tiko ni sasaga tiko, ra sasaga tiko na gone turaga bale na Tui Namosi me vakavinakataki na yasana, va na vuli, va na koya kece, va na bisinisi. Au vakanakonako vakalevu ni rawa ni kau mai digitaki tale meu mai lewene na matabose ni Namosi Think Tank. Noqu vakadabe va na bose ni yasana, au sa ma roga tiko ni sa ma tiko na think tank, ma ratou cakavi mai na strategic plans, au vakanakonako tiko ni sa ma qai via professional mai na kena dusitaki na yasana. Me wari vaka me dositaki tu vakaveitalia, dodonu me tiko na kena vision, tiko na kena mission. Au kila ni dina na vosa ni Vola Tabu, without vision, men perish. Au kila ni kevaka ta na tu na muri, ta vakalelewa tu ya, e warai sara ni dua na koya yaga ena kau mai. Ta na warai sara ni dua na koya yaga ena cakava na noda vakalelewa. Au kila ni sa ma tu vakarau, niu sa mai kacivi meu mai lewena tale na bose, na matabose ni think tank ni yasana Namosi. Au sa ma tokoni sara na vakaivua, au na kwate meu dua au meu qai wili, me vaka me vueta kaba na yasana, va na bisinisi, va na bula vakabisinisi. Au kila ni ta vakanananu tiko vei koratou, vei iratou na le vica koratou tou yavutaki mai na Namosi Holdings, ma tiko na noda vale koya wili tiko me ta ma kilai tu ni noda vale na koya Namosi, tiko na properties mai Navua, mai tekivu tiko qo e Suva e dua. Ia wari vaka me wili vakadua me koya ni yasana. Au kila ni nodratou tiko ratou na le vica. Ia keitou sasaga tiko vakaukauwa, ma tiko rawa na kena vakasama vei iratou tamana lada. Ma tiko rawa na vakasama ni kena veitalanoataki me rawa ni wili mai me bisinisi ni yasana. Na kena nako, wari ta na vakila o keda, ena warai sara ni ta vakila o keda, ko ra na luveda ra muri tiko mai, koya na e dodonu me tiko ya na noda focus. Keda qoi e wari macala. Wari macala o keda qoi, vakalekaleka na qoi, ma dua e kacivi, dua e laqete ana vokete, ma lekaleka tiko na noda bula. E wari dua na kena yaga na veiba, na veileti, vakalelewa. Au kila ni kevaka e tu na noda duidui, keda na kawa iTaukei, ta bau vata mai, ta mai veitalanoa. Bau vata mai, ta mai veitalanoa. Rawa ni na ta duidui vakavakasama, ia na wari dua rawa ni kote tani vei keda ni ta gone ni Nabukebuke, ni ta koi Namosi. Ta tiko na noda turaga. Ta vakaliuci kora tiko na noda turaga. Era na raica tiko mai na gone. Ko na nomu ivakavuvuli o koya, ko na tako se na lavo. Nomu ivakavuvuli, rogoca tiko na vosa lutu tu mai gusumu. Koya na i koya, koya bibi. Na koya tiko me ta tarai na mosi kaba. Me dua na yasana me rogo e Viti. Au kila ma rogo tu na yasana vakaturaga, na veiyasana vakaturaga e Viti. Va na levu na koya. Kedatou e vaka wari macala, kedatou e tou se tiko toka e muri vakalada, se warai sara. Me yaga me tou veilomani vakalevu, me ta veivuketaki na kena dositaki na yasana. Me rawa ni ra raica tiko mai na luveda, dua na ivakaraitaki vinaka ta cakavi tiko o keda. I koya na noqu daku, au vakanakonako niu sa mai lewena na matabose qoi. Au na sole tiko noqu igu, au kila ni sa mai vica vata na bose sa mai caka tiko va na noqu valenivolavola ni toka vakalada na noqu lewa va na itikotiko qoi. Au sa mai sole tiko na kava barrel, na kumuni sede, na bose. Sa mai nodatou itikotiko ra na koi Namosi qoi. Sa mai ratou overtake tiko mai na koi Kadavu, ratou mai bose tiko vaqoi. Au sa mai koya tiko, io. Totoka ra vai, keitou sa mai qati kemudou mada o keitou na koi Namosi. Vinaka, vinaka. Marau sara na dua noqu bau ya na nomudou tikotiko. Ma bose tale toka na yasana o Kadavu, au sa dua na ka noqu qoroqoro. Au marau tale na, au bau tiko ya na nomudou bose na yasana o Namosi, au vavidretaki, au varuku sara vei na yasana o Kadavu. E, au neneti iratou ka na tauvu ratou tiko ka, bobo ke dou bobo e vaqo. Isa, vinaka, vinaka. Ia, marautaka sara vakalevu na nomudou veiqaravi. E ma taleitaki tale na ni lakovi wasoma tiko ya na nomudou vale. E? Ia. Na nodra bau tiko ya na veiqasenivuli eso, me ra vabose. Vinaka vakalevu na soli tiko na nomuni hall kei na veirumu era toka e loma. Au dua na ka noqu qoroqoro. Niu ruku ya, Au dau vakayagataka tiko na hall se me bau sara i liu sara. E noqu qai ruku ya, au qai raica ni tiko tale e valu tale na rumu tale e valu e vakayagataki tiko. Keitou sa mai bose tiko ena Koya na Mosi, noqu daku. Keitou sa mai bose tiko na boardroom, keitou bose tiko na dua tale rumu kei. Ia, ta sole tiko na noda igu va na veika ena yaga va na yasana, e? Dina sara. Dina sara. Au rawa ni kua daku ni na noda cakacaka ena veiraina. Kena ibalebale na nomu mai sureti mo ruku ena veisoqosoqo vaka oqo ni mo mata ni gone ni Namosi tu vakacakacaka, na nomu mai ruku ena Namosi think tank. Au rai ni kua vakacala koya, e? Ni sa virai tiko mai na kena vakavatukana na nomu cakacaka, Lavo. Io. Au gusu i keimami tiko na vakarogo tiko yaqo ena vakanakonako vei koko ena nomudou vosote, vaka tale na ia vei ratou e vale ena nodratou tokoni koko tiko. Ia. Au otioti ga ni taro via taroga Lavo na ituvatuva ma tiko me baleta na teitei ni yasana, koya me tekivu e mai Wanaea, mai Wainikoro i Luva. Dua na ka na noqu marau, noqu roga na nomudou teitei tiko na FTA. Totoka dina vakaoti, sa tiko nomudou laiseni, 20,000 vakacaca na vu ni yaqona batu sa rogorogo nako dina. Na cava na nomu vakanananu Lavo ena vuku ni teitei ni yasana? Na vale noqu daku, au kila ni na gauna tekivu ya na think tank, tekivu va na warai. Warai tu na ilavo, warai tu ni dua na koya e tu. Ia keitou sa ma bole, keitou sa ma bolebole tiko. Ena valu na koya, valu na icavukalawa, keitou sa ma bosa vata. Me sagai, me vakailavotaki na, me keitou vakailavotaki keitou mada. O keitou e liu. Me keitou saga, me keitou qo ena gauna qo e noqu daku keitou na Namosi think tank, keitou sole sara tiko na ilavo mai va na neitou taga, keitou dui vakayagataki tiko va na neitou bose koya, na neitou register-taki na deed, na koya kece vaka na i, au kila ni o Tamana Lada sa ma levu sara na nona expenses e vakayagataki tiko na nomudrau kila koya, na nomudrau experience, au kila sa ma drau sole tiko na nomudrau iyau, na nomudrau dina, na nomudrau ka taucoko va na kena tauyavutaki na sasaga yaga qoi. Ia na kena na neitou mai bose tiko, keitou sa ma qai saga me valu na business ventures ni Namosi think tank me ra ni tauyavutaki, me ra raica tiko na lewe ni vanua ni sa ma toso tiko na sasaga, e? Io, koya na i kila ni keitou sa ma vakadonuya vakabose, me va revive-taki, vakabulai tale mada na iteitei ni yasana, koya e tauyavu taumada mai Wanaea, au kila ni sole tiko na nona iyau na Lavo, kemudrau vakaveiwatini, ena nona veitalanoa vata kei iratou na Takona Lavo, na itaukei ni qele, veitalanoa, valu tale, tiko tale e dua tale na vanua keitou nakinaki tiko ia. Au kila ni ori rawa ni kau tukuna vaqoi, ma tiko na ituvatuva, me keitou sasaga ya, me keitou sasaga ya, me keitou rawate, me vatauyavutaki, ko na tauyavutaki ni farm qoi, ni veiyaqona qoi, ko me vatauyavu e Wanea, o keitou na sole na kena ilavo, ena bau tiko mai va na neitou taga, ia kevaka era ni caka vakalisi, era ni access-taki dua na loan lada, me vatekivu ia, ia keitou sa ma veibolei tiko keitou, ni keitou sa ma na colate vakaivua, keitou yalataki ni keitou na vakayagataki keitou, na neitou iyau, na koya e neitou, na koya kece. Me keitou tauyavutaki ia me rawa ni oti e vica na yabaki, ma tekivu na tatamusuki, ma tekivu rawa koya, ma tekivu rawa ilavo. Levu tu na sala e rawa ni rawa ia, keitou sa ma koya mada na, me vatekivu tale na iteitei ni yasana, oti na qai golevi e valu na ventures, valu tale na options, me rawa ni vakailavotaki ia na Namosi think tank vata kaya na yasana. Ena wariri na koya ena rawa, ena wariri neitou, ena koya kece tiko na koya ni yasana. Ena idosidosivu qo e noqu daku. Keitou wari na kwate, keitou me keitou, me, like, we doing things for our own. Vaka e volo na tamata, tabu yani ni ra bau mai va na dua na isoqosoqo, era vakasamataka tiko ko ra na koya me tawa va na nodra taga. Io, au kila kevaka e tiko vei keda na rai vakanai, ena warai sara ga na koya e tacakavi tiko. E vaka na koya me baleta na yasana se me da fomtaki e dua na kabani se dua na isoqosoqo. Mata na sacrifice mada e liu, koya keitou cakava tiko qoi. Kevaka e rawa ni na qai refund na neitou ilavo e muri, e warai dua na koya vei keitou. Rawa te warai, keitou sa masole tiko na yalo i keitou, yalo savasava, yalo dina. Ma keitou saga na me rawa ni laveti kaba na nodatou yasana, me tu na kena assets, vaka me tomani tiko na nodratou cakacaka o ratou na sa ma tiko mai liu, me keitou vakanakataki kaba, keitou laveti kaba tale, dua tale vakatagede, me keitou laveti ia na bula vakabisinisi ni nodatou yasana. Io, o koya na e daku. O, marogorogo nako sara na. Au vakanakonako ia Lavo na raiyawa e tiko, me vaka nomu koya mai, ni dau tekivu rawa oqo ena warai. E? Ia, tekivu na warai, na koya nako tiko mai liu. Vakanakonako vei kemudou na lewe ni Namosi Think Tank, ena vuku ni nomudou yalodina. E dau warai ni nene, dau sole na yalo nako. Te donu na i noqu daku, sole tiko na marau. Sole tiko na marau, e noqu daku. Warai dua na koya e, keitou warai tale na tusuka e muri qo, e qo sa ma bola na koya e Namosi. Keitou gone ni yasana, keitou rawa ni sole na neitou bula. Soli kece na bula, soli yava na yasana. Na neitou iyau na koya kece, baleta ni sasaga e caka tiko qoi, era na qai raica na kena yaga ko ra na luveda, ko ra na tacida, ra na qai muri mai na makubuda, era na qai raica na kena yaga. Dina ni na vaka au vakasamataka toka, warai tu dua na ivola ni vakananumi, se dua na ivola ni cava, era na qai raica mai na gone, mai na veitabatamata ya e muri, ena warai. Warai tu vaka dua na statue, vaka kei Ratu Sukuna, koya qo, koya, vaka me tu na statue kei Tamana Lada, se na kequ statue e au me vacaka tu va na dua na vanua, se na kedra statue na turaga na Vunivalu, ena warai, ena warai. Koya qo e koya e caka me baleta na yasana vakaturaga o Nabukebuke. Me rawa ni laveti kaba na ivakatagede ni bula, vakatagede ni bula vata na noda saga me tubu kaba na irogorogo ni noda yasana. Me tabau, tamani volekati koya na veiyasana, mara dosi tu na gauna qoi. E, sa dina sara, dina sara Lavo, kila ni na yasana vakaturaga o Nabukebuke, kilai tani tu na levu ni nomudou yaubula. Au kila ni na vica na yabaki sa tiko qo i liu, ena tu sara tu na i liu, na yasana vakaturaga o Namosi. Au kila ni na matanitu ma raica rawa tiko. Au kila ni sa levu tiko na nomudou gone, ko ra na takona Lavo era sa vuli nako sara. E ka ni marau ni valu vei ko ra sa ra sole tale tiko ga na nodra iyau, na nodra gauna, na nodra kila koya me yaga tale kei na yasana. Ia, ena ulutaga na au via biuta ia Lavo, kevaka e tiko dua nomu laqua ni veivakayaloqaqataki vei ko ra na takona Lavo. E valu era sa ra vakarorogo tiko mai na galo nikua. Ena bibi ni noda sole. Sole na noda iyau, sole na noda gauna, sole tale na noda kila koya. Au sole na kena gauna qo vei ko Lavo. Vinaka vakalevu noqu daku. Au kila ni koya dina taucoko na koya, na koya tiko, na yasana Namosi e kilai va na veigauna me liu, va na veivakaturagataki. Ni ta sa ma kila toka me ta raici kora tiko na veiliutaki, ta rawa ni toka ya vei keda na yalo ni bolebole. Vakauasivi ni Kevaka ta vakatautauvatani keda vata kei kedatou na nodatou yasana vata na veiyasana taucoko e Viti. Ma matai sara tu na ni bolebole nai. E warai beka ni dua na koina mosi e bole mai, ni ko raica na data ni vuli. Na data ni vuli e tiko, vosoti au niu join tiko ya va na noqu talevoni baleta na noqu camera e reva, e dua beka e noqu camera ni noqu computer e noqu office. Au join tiko ya va na noqu talevoni, e valu ra qiri tiko mai. Ia, au kua e dodonu me challenge taki keda nai. Ni ta compare taki keda vata kei kora na vanua ni yasana. Matai mada ra ni kua, e yasana lada taudua beka e Viti o kedatou. E yasana lada, ma yaga me tu ia noda bolebole, se cava. Me tabeci keda tiko ia nai, se tiko vei koya na bolebole. Ni ko rawa ni o cakava e dua na ka, mo laveta kaba ia na irogorogo ni nomu yasana. Au vakadreti kedatou tiko nikua na Takona Lavo, au kerekere tiko ya, kerekere tiko ya, au vakamamasu tiko ya vei kedatou na veitacini, na veiluveni, na itosotoso vou sa mai bau oqoi, e rawa ni takua kevaka o join mai te warai, na itosotoso oqo ena bau na. Io, e au bolebole tiko ya vei kedatou, kedatou na Takona Lavo. Koina bukebuke warai dou suka e muri. Ni sa ma raica tiko na itosotoso ni veiyasana e Viti, ta raica tiko na toso ni bula vakailavo ni veiyasana e Viti, na nodra sa ma tuvana e kaba na ituvatuva me baleta na vakatorokakabataki ni nodra yasana, ma yaga me bolei keda tiko na kena vo. Koya nai au bolebole tiko ya vei kemudou na Takona Lavo, kemudou va na veiyavusa vakaturaga ena nodatou yasana vakaturaga o Namosi, ni ta raica e kaba tiko na noda iliuliu ni sa ma yavala tiko, ma sasaga tiko na lavo levu, ma saga tiko na noda bula, ma saga me vakanakataki na keda irogorogo, saga me vakanakataki na vuli na nodatou yasana. E dina beka ni malumalumu tiko na noda yasana va na ivola itubutubu, au sa marau ga i kora ra kua tiko. Ora na yasana warai mani vakaitavi va na vuli ni na luvequ. Yasana warai mani sole mai dua na sede me saumi ka na nona icurucuru na luvequ. Io, koya na au kerekere, au vakamamasu tiko vei keda na gone ni Namosi, keda taucoko na Koi Namosi, na Koi Nabukebuke, ena veivanua kece ta tu ia. Au kerekere ni sa ma na dodonu me bolei keda tiko ni lutu bale tiko na irogorogo ni noda yasana, vaka me tu e muri. Ia, mara vuli mai na luveda. Mara rawa koya vakavuli na luveda, mara kisi kaba, ia e se lada nai. Me vakalevu, me vakalevutaki kaba tale. Au kerekere tiko vei kedatou na Takona Lavo, me tou veilomani vakalevu. Tou veilomani vakalevu, ta veitokoni mai va na sasaga koya e sa ma na sagai tiko qoi, me lada na vosa, me levu na nomu sole mai. Me lada na nomu vakalelewa, me levu na nomu soli koko mai. Soli koko mai, sole mai na nomu bula, nomu koya kece. E valu ra dau taroga, o, kevaka au bau va na bose ei, e na saumi va na noqu vodovodo, e na saumi mai noqu ivodovodo mo bau yaya. E warai, e ma yaga vei keda ni au kila ni dua na ivakavuvuli levu ni ta lotu, e ta lotu, me ta lotu vakayalo, lotu vakaidina. Koya na se reva tiko vei keda valu. Ni yaga me ta lotu vakaidina, me ta yalomalumalumu, me ta veirokorokovi, me ta rokovi kora na qase, ma dui tu na noda ituvatuva vakavanua, biuti keda kaya na Kalou. Noda ituvatuva, noda itutu vakavanua. Ta toka malua, ta rokovi kora ra veiliutaki. Au kila ni koya yaga, koya ta saga tiko qoi, me rogo kaba ia na noda yasana. Kevaka ko taroga na cava na vuna, na cava na vuna, na cava baleta me rogo ka na yasana. Au kaya ni ma na rogo na yasana, ma na rawarawa na noda rogo tale na lewe ni yasana. Au kerekere tiko ya, au vakamamasu me ta duavata mai, ta tokoni mai. Kevaka e dua o koya ko tamata vuli nakua, o tiko mai na dua na vanua, o bole mai mo mai rukuva na isoqosoqo ni Namosi Think Tank se cava, laveta mai na ligamu, vakaraitaki koko mai, vakaraitaki koko mai. O yau rawa ni tu, o yau rawa niu veivuke. Vei kedatou na gone ni yasana vakaturaga o Namosi, tou tiko vakacakacaka e Suva, au vakamamasu tiko ya. Kevaka sa mai na kacivi tale e dua na nodatou bose, au kerekere na, koya na dua na gaunisala oqo, au veivakararama tiko ya ia, au veivakararamataki tiko ya ia, mai na nodrau vakatarogi au tiko na turaga veiwatini, ena nodrau sasaga me ta rogoce kece, me ta rogoce kece na koya kece koya e tuvani tiko me baleta na yasana, me rawa ni rukuti keda mai ena yalo ni veibolei, me ta mai veivuke vua na vei koya e sagai tiko. Io, koya na i kemunu na Takonalavo, nu vosoti au kevaka e rogorogo bibi valu, valu na koya au tukuni tiko ya, ia au vosa tiko ya na dela ni vakarokoroko, au rokovi kemunu tiko, au veivakayaloqaqataki tiko. Veivakayaloqaqataki tiko me ta toso mai, me ta mai vukea, me ta vueta na noda yasana. Au kila ni bolebole tiko tale ga vei keitou me, like, me keitou kua ni dositaka e dua na koya me rawa ni affect-taki ia na neitou matavuvale, kevaka keitou dosi duka tiko. Me keitou cakacaka vakalawaki. Keitou na kati tiko me keitou dosi tiko na savasava, transparency, accountability. Me keitou rawa ni tosogi ka maka, me keitou rawa ni vakaraitaki nawa tiko vei kora na veisosomitaki mai ena veisiga ni kamu. Koya na kena levu, Nukudaku, vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo, na nomu laqu a momona, laqu a rogorogo nakua, au kila ni ra na ciqoma na Takonalavo ena nomu veivakauqeti tiko ena gauna nikua. Au kila ni sa na mai cava na nodaru mai veiwasei tiko, tiko tale dua tale na koya na kwate mo wasa, ni se bera ni mai cava na nodaru veiwasei. Au kila ni otioti beka ni vosa ni tatau, au tatau meu vosa ni tatau vei keda na Takonalavo. Au kila ni kora na matavuvale mara raica tiko na yaga ni vuli, me ra saga na nodra vuli na luveda, me ra sa ma raica tiko na kena yaga, me ra vakakune cakacaka na gone. Au kila au via vosa ni veivakayaloqaqataki tale ga vei keda ena vuku ni vuli. Au sa ma toka qo ena dua na idabedabe, au na wiri dua na koya na mosi se mani veiliutaki vua na isoqosoqo qo. Au kila au sa mai kena isevu ni koya na mosi, au veivakayaloqaqataki ni rawa tale na ni ko qaravi vakayalodina sara na nomu itavi vei kora na luveda me ra tamata vuli, me ra tamata vuli nako, me ra rawa ni ra yaga sara va na noda vanua ena veisiga ni kamu. Nu kua ni yalolailai, nu teitei vakalevu, kemunu na tiko mai na koro. Kemunu na tiko mai na koro, kua ni gunuvi vakasivia na yaqona. Veivakavucesataki, e levu na koya e vesuki kana yagomu, warai rawa ni ko yadra se kabukabu. Au kerekere kevaka rawa ni ko vakagaunataki na nomu gunu yaqona, mo teitei vakalevu, kila ni levu tu na nodatou qwele na koya na mosi. Ta cumuta ya na veikau, ta vakayagataki qwele vakalevu, ta vukei kora na luveda me ra vuli nako, me rawa ni ra kauta mai na veigauna nako mai na nodatou loma ni matavuvale, loma ni veitikina, loma ni yasana, loma ni matanitu o Viti, na vua ni noda cakacaka vakaukauwa. Vinaka vakalevu, sa ma vakamoce tiko ya vei kemunu na Takonalavo. Me yacova tale beka dua na gauna ta qai veirogoci domo tale ia. Vinaka vakalevu vei kemudrau na turaga veiwatini. Vinaka, vinaka vakalevu sara, mudo, mudo, mudo. Vinaka vakalevu sara, Lavo, na nomu soli tu na nomu gauna ena gauna nikua. Dua na ka na neimami marau ni mai rogo tiko na domomuni ena nomu mai veiwasei, laqua ni loloma, laqua ni veikauwaitaki, laqua ni veilaveti. Sa soli tu ya na vakanuinui nako vei kemunu Lavo, ena nomu veiqaravi tiko ni soqosoqo levu qoi, na Fijian Teachers Association, ia era cibi na yasana vakaturaga o Nabukebuke, ena nodra raica ni dua na kena gone e vakaitavi tiko ena itavi levu ni soqosoqo qoi. Marau tale na vanua ni o mai vakaitavi ena vuku ni yasana vakaturaga o Namosi, vaka tale na ia na nomu mai ruku tiko ena Namosi think tank. Keitou sa loloma sara tu ya vakalevu vei Koko Lavo, au kila na vula tale mai qoi, tou sa na vasota tale ena FTA Hall. Vinaka vakalevu na noqu daku, vinaka vakalevu. Drau moce toka, drau kalougata. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Moce toka mada Lavo, moce. Vinaka. Ia. Ia. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara, vei kemuni na vakarogo tiko mai na veitalanoa totoka, veitalanoa momona, mai vakayacori tiko ena yakavi vinaka ni siga nikua, vakavinavinaka vakalevu ki vei Paula Manumonitoga, ena nona mai veiwasei tiko ena nona itutu ni vunivola tudei ni Fijian Teachers Association, vunivola levu, vaka tale ga kina na nona mai veiwaseitaka tiko na veitavi lelevu lalai eso e veiqaravi tiko kina na isoqosoqo levu oqo. Da kalougata ni mai wasea tiko o koya eso na veika eratou qarava tiko, vakabula tiko yani vei kemuni kece na qasenivuli. Qasenivuli iTaukei ena veiyasai Viti, o ni vakarogo tiko mai na yakavi vinaka nikua, da marautaka ni tiko e dua na wekada e matataki kemuni tiko. Na ka o ni tagica ena rawa. Ni masu ga vakalevu, ni cakacaka tiko ena vakabauta. Vaka tale ga kina vei iratou na, vei ira na gone ni Namosi tu vakacakacaka, sa gole tiko ena veibulai, ni gole mai. Ni yaco yani na kaci, ni gole mai, ni veitokoni mai. Vaka tale ga kina na isoqosoqo ni Namosi Think Tank, ena nona veidigitaki na turaga iTaukei, na Lavo Levu, na turaga na Tui Namosi. Kila ni na vakarorogo tale tiko ga mai oqo o koya, sa gole saka tiko ya vei kemunu, na Lavo, na turaga na Tui Namosi, na loloma bibi ena yakavi vinaka ni siga nikua. Sa loloma bibi tu yani mai California vei kemuni yadudua sara. Au sa vakamoce yani, ni moce toka.